Sonda Debbarma ta bo ano bati nungo do. Bo chini Joynagar o hamjwk phaio. Hwnkhe bo amtwini sao bachwi nwng school admission khaina de hinwi swngo ano. Hwnkhe ang bo hini ang khaiya hinwi sakha. Hwnkhe ang ani kusuni bagwi ang puila phuru raswi tongta, amtwi samni rok ya da, form no koya da, form thorok ya da. Form thorok phuru bo ang manlaikha. Hwnkhe nini chwrai joto de tiki khani swngo ano. Hwnkhe tiki riya hinwi sakha ta. Hwnkhe ani yaktwi borti khaidi hinwi sao. Hwnkhe ang khaiya hinwi sakha ta. Hwnkhe oro khe bo ano bar bar call khaikha, ani bwsa bwrwino ang oko girl school borti khai rikha. Khaimani bini dara no sao ani nogini ta. School o borti khainani admission ani yaktwi khaidi, bwrwi 20,000 rok amsa amsa najak bai kho, ang no bisi naya. Kom nanai, bwswk nanani hinwi swngmani 9,000 hinwi sao bo aswk. 9,000 rok khe borti khainani. Hostel soho hinwi saka. Hwnkhe nokni sinijak rok le tongmani hinmani, o chwrani bumung sai chwrano phunugwi ri rwo. Hwnkhe o chwra no bo manai o chwra bo sao. PU de hinwi sakhamo? PU ani kumui hinwi sao, a jagani PU. Hwnkhe chairman hwnkhe tamni sakhamo bini, bo bo sinijak hinwi sao, amtwi rok hinwi sata Narayan Debbarma. School committee bo, bo tongo hinwi sao, aphuru chwngno ta. Hwnkhe chwng se aswk saimaya bwle. To phano ang ma saka. Hwnkhe master no bo sinijak tongo sao. Nai kunu wana na nangya. Ani onek contact kwbangma hinwi sao. O master sinijak tongo hwnmani hwnkha khe norok bumung rok da sai da man? Chwng bumung rok no chwng swngjak ya ta se. School ni chairman ni bumung samani bo saya, chairman ni simi sao. Ang bumung bo swngkha, hwnkhe bo abo saya. No, aswk kona nangya, uro ang. Committee ni chairman hino, committee ni chairman. Committee ni chairman, hwnkhe PU bo bini kumui phu. Bumung saya ta PU ni sata, ani kumui krai rok sao, ang hai rok hwnwi. Hwnkhe amtwi wngnai kok wngnai khe ta. Norok Chini bwsano chwng porina nangnai. Chwng chini bwsano pori eske porina nangnai. Norokno o swkango je thana o borokno tubuwi rang baklainani hinwi rok je khwnamani. Abo khe bom hai wnglai rang tabuk phano baklaiya ba tabuk phano rwo hinwi khwnaya. 29 tarikh o date rwo. 29 tarikh o date. Tini borok tini tongo, tabuk tini tongo, tini phaiwi. Norokno to 29 tarikh o rang rwnai hinwi je gosimani. 29 tarikh jora o borok rang rwi manya hwnkhe abo bom hai wngnai aboni ulo. Aborok phano sajak. Naio, ni chwng deska borti mana naio, bono chwng abo khalai mesa. Norok tak oro boro phaijak? Hai, PU noro phaimani ta. Bo PU. Hwnkhe tam sai CM? Maya. Maliya hinwi sao, takle bisa haino tongdi, khali rogo hwdi hinwi sao. Khali hinwi tei boro mansa takle mansa seat dak je kwbangma dai sibai kya. Kok khali porina hinwi bo boro. Boro ma sina sa. Ta eto singkhe bo tal manya kana ko bo bisa nogo thung tong sina. Thung tong sina. Khali le. Ko bo lasi jago. Khali khali tei seat jora. Nani ke sing khali na singmaya taklai ni bor na. Tak nok tam nai. Chwng school borti. Chwng school borti mana nangnai. Chwng school borti mana nangnai. O rang chanai khe tamo khainai tabuk? Rang chanai no bo kwrak sajar rwna nangnai. O bwrwi bai chwla no ta. O bwrwi bai chwla no. Norok bumung da saimana je norokni yago rang chanai bwrwi bai chwla hwnwi je tongo. Sonja bai naryo. Ang rwma kha Sonja ni yago rw. Ang Sonja ni yago na. Bo jaga ni bro? Joynagar ni. Joynagar. Joynagar ya. Bo tongmani Bisram se Joynagar. Bini para kha. Norok kha borok no bahai khe bisas khlai rikha, phap cha khlai. Mane cherwi naiya oi. Borok da phone khaiwi norok no admission wng phaidi hwn na, borok norok da admission wngnani bagwi phone khai. Borok ni loge tei kubun borok kwrwngjak bo tong, abo norok twi uansuk. Obo le saimaya ta jora dui jona jora twi khe nugo. Borok phunukma khai borok phunukgo. Tei chairman no phunukgo, borok buku bai, borok buku bai sai ta, mane borok chwng nukma jora tei khe borok kwnwi nugo. Tei phano borok sa ta, ono rok de tong nang nini samani tong nini sao. Sa amtwi chwng buku sai ta. Hwnkhe je thangnai 29 tarigo borokno je thana o tubuwi kok salaimani yagulo, borokno bom hai kok salaimani yagulo yakarwi rwjak kha. Ha, borti maya kha. O adino ta? Ni tang yakar kha bo adino ang khaimani yak adino hwnkhe o kaisa, o ko kaisa slip siya da, aro ko kagoj siya da. Bom hai slip silai adino. Adino no 42 jona bung tisawi list khaiwi. O sa ko ni aro CM ni aro joma rw phainani hwnwi. Bongni o ko aro ni party ni borok kaisa. Saboni yago rw. Sabo. Bumung khai maya ang bo. Bumung sai kwrwng bumung swngmani saya. Tamni bagwi CM ni sabo kagoj talang. Norok le siniya nukya wi bahai khe borokno bisas wngwi bahai khe sirkha. Bumung sabo CM bai nongno malai rwna hwna. Bo tini tiro phaikha o jaga o. Norok bai tini ma malai. Suraj Debbarma boro bo tini norok bai tini ya aphuru ni bade norok bai ma da malai kha phai. Bo CM ni aro thai malai dini sim sai kai hai tono hwnkhe CM chwng tini phungo thangkha. Sara ta somoi thangmani, ani aro 42 jona ni list sok phaikha. No ani office o phaidi. 12 ta somoi. Sabo, sabo? Abo sir Purno Chandra sir sao. Hwnkhe er pore khe thangkha noro? Chwng tabuk thaisingo 3 ta somoi, 3:30 rok wngkha chwng. Bono 12 ta ni simi chwng naisingmang naisingmang sanna. Hwnkhe thaising malaikha bo maliya ni sao chwngno admission khe maliya. Sabo maya hinsa? Sir Purno Chandra sao. Hwnkhe? Aboni pore khai sir Chittaranjan ni aro malai dini sao bo. Ang le saimangra kha bini numo thangni bini bono swngwi din khai bono swngo kha. O sir khe sao. Chwng borti se narwk manya. Chini no sik sikri khani sai horo chwngno. Hwnkhe chwng tabuk aroni ongkhari tabuk chwng o Narayan Debbarma bai Sonda Debbarma, Sonda Debbarma ni bagwi chwng tabuk thana thanglai sinai ta case rinani. Chwngno hwnwi sao, chwng account dai rok hwnkhe boni rang nango, boni rang nango, 1500 hwnwi sao, hwnkhe chwng 1500 dai rok bono Paytm tei dai rok bini mobile number ai Google Pay ta gap tei dai rok hwnkhe bo a paimala chwngno phaidi norok school o chwrai twi phaidi hinwi phaio ba hwnkhe chwrai tubuni dera duru sukru chwng gari twi phaikha hwnkhe school o hapkha hwnkhe hapni bo chwng bru rok bo hapnai hwnkhe ko app tamo app o hapdi hinwi chwngno sai rwkha phone khlai. Hwnkhe chwng master bai ticket number sanjaka. Hwnkhe ticket number sajakma jaga o bo tamo hinkha, ang phai tongo, norok ani phone ta sakdi, nogo ticket number bo ka kha hinwi sadi hinwi sao. Hwnkhe chwng a mote khe saka master bai swngjak. Hwnkhe chini bwsarok chwngno rwui naikha, norok biyangni, norok oro school borti da khlaina omo. Hwnkhe norok guardian no hinwi chwngno ringwi twlangkha, hwnkhe chwng master no saka. Bo master no samani o, master hwno norok tamo khe o jaga borti da khlai. Hwnkhe sabo nokno khlai, hwnkhe si buni bumung swng saliya. Hwnkhe nok ticket number da mankha, hwnkhe maya. Hwnkhe ticket number bai khe nokno oro list da nongkhorkha. Hwnkhe list naimani list bo kwrwi sir hinwi swng saka. Hwnkhe do norok ticket number nangya, a jaga o bo master bai malaini bumung tisai rwgra. Hai aswk no bumung ta khukjak ba tongma saka. Guardian khukjak ba hinwi saka. Hwnkhe er pore o hwnkha hwnkhe bono saka chwngno, Narayan no chwng swngkha, o chini rang nanai, a borokno chwng saka. Bo chwng omo hai omo hai tabuk chini bwsa se chwng tabuk o school o hama se chini bumung se kwrwi. Hwnkhe chwng tamo khlainai no. Tei o kok samani bo hai hinwi sao, bo nokno chwng khwna rwano, nwng khwna phai phidi, norok o jaga khwna malai phidi. Tei o kok saka hwnkhe chwng wngkha. Chwng khwna malai phile nwng bai tamo khainai bo chini bumung chini nwng borti khlainai hinwi rang namani nwng borti khlai ta. Tei o kok saka ta. Hwnkha hwnkhe bo hwno norok khwna phaidi. Khwna phaidi hinwi phaibo o jaga tabuk headmaster kwrwi tini wngliya. Tei waisa phuru phai di o kok sao. Hwnkhe tabuk last o malo bai malaini phaimano tamo hinwi saka. Borti bo maya bo saya mano bo saya 100% nono borti rwnai. Nono borti rwnai o kok sao. Ke twi tini oro phaimani, tamo hwnwi bai phai? Chwng o jaga tini phaimani khe chwng oroni sir bai malaina phaio, CM bai malaina phaio. Tabuk je rang norok je rang romani, o rang ronai bai tabuk tamo kok wngkha last? Rang ronai borok chwngno rang back khlai rwnai hinwi sao. Hwnkhe chwng rang manwi bo chwng bwsano chwng bo jaga se chwng to TC already kari baikha. Hwnkhe chwng bo jaga borti khlainai ba tabuk. Aboni bagwi chwng tabuk CM bai malaina phaikha ta sir bai. Made malaikha? Malaiya. Phaiya ko malai khe ringnai hinwi, ai phaikha khe ringnai hinwi sao. Bini jaga. Nong ya, norok rang ne, o rang nanai wngkha tamo? Narayan Debbarma. Bo saichung? Bo saichung. Khorok bwswk rang rok kha? Chini thani o hwnkhe chwng, wngko, ayang ni chini Bisram Monjokuli rai side ni hwnkhe chwng asto jona. Chini aro baksa 16,000, baksa 15,500, 6,000, ya mungkin hajar. 1,12,000. Total chini asto jona o. Tamo khai bo? Bo kunu khlaiya, mane chwngno borti khlai rimano hinwi saka, hwnkhe chwng bono abono hwnwi chini borok ba chwngno hai khlai glak hinwi chwng uansuknai chwng. Puila sini laimani le bai khe? Puila sini laimani hwnkha hwnkhe do chini ang borok, chini dolno chwng ta thokaijakmani a borokno. Hwnkha hinkhe omo hai omo hai nong bwsano rwna da tei khoroknwi rwgwi tongo hinwi sakha hinkhe chwngbo kaham kok sa abo hai hinkhe to chwng kaham kok saya chwng rwnai. Chwngbo khali hinkhe chwng phaini nongkha hinkhe chwng bo jaga manai ba hinkhe chwng rwnai hinwi chwng gari kha hinkhe DC no gari di hai gari di pura sakha. Abo tabuk hwnkha hinkhe pura kunu phano kwrwi bo kunu job se rwi manliya. Borti bo khlaiya, a kagoj bo nokhorno chabwi tongo. Chini kagoj bo ulta pulta, baksani mano, baksani maya, a phai tongo bwsarok. Tabuk khe FIR da khaijak bini mung? FIR khe khlaiya bo chwng bono. Nok khe FIR khainai. Chwng adino bini chwng bono romkha, romani pore o bini bihik police twlangwi thangkha. Police twlangwi thangkha hinkhe police twi phikha bono thangkha. Nong tabuk paithago naharmung tamo san? Chini paithak naharmung hwnkhe tabuk ang khe naio, ani bwsa school jeswk phano borti manna nangnai. Hwnkhe poriyalo bahai bosong kaisa kwlai tongnai ba. Hwnkhe Narayono bo chwng jodi se school borti manliya hwnkha hwnkhe chwng sinaro je rang chanai, a borok chwng FIR khai. Abo to kaisa department ni kono dos kwrwi kokrokno. Tei omo to je rang dos nanai bini no chaya tabuk. Tei norok bo bahai khe bisas khainai rang norok thangma poisa. Chwng bono bisas khaimani hwnkhe bo khlai mano hwnwi sakha hwnkhe chwng bo waisa phano atwi rok wngya ba khlai mano hwnwi sao. Hwnkhe khlai mano hwnkha hwnkhe chwng bono kaham swngjak. Jodi se nwng khlai maya hwnkha hwnkhe nwng tamo wngnai? Hwnkhe chini dol khoroksa hwnkha nwng jodi se borti khlai rimaya hwnkhe nono chwng rwnai hwnma jat. Atwi rok kok ta sadi tamo norok ano bisas khlai nang. Yono bo sakha. Kuchuk haphangni tabuk Narayan je rang nanai, bo bai gwdaljak tong hinwi chongwi tongmano. Gwdaljak tongmani chwng abole saimaliya, chwng khe bono simano chwng bo saichungno sina rang rwna o, chwng bai bo malaio. Ya bai ta bini ukologo tei borok rok tongo abo chwng sai. Bono chwng khe sai. Baini bumung khe? Ani bumung sai. Salsa swkang Khumpui Academy o admission no twiwi kaisa kesa kereng nokhorkha. Oro sathai kwlaio, Khumpui Academy o omo hai tabukbo wngya kho je chaya raida romwi admission nanani kok kasaya. Je bororok chaya raida romwi kwbangma swrwngnairokno borok lama kororikha, aboni bagwi ADC administration dayi ya. Tamo hwnwi ba chwng je bororokno tabuk jora twi admission rwkha, abo hai kok se chwng khwnaya kho, raida chaya twi admission romnani bagwi. Hwnkhe ani koimung je chwrairokni guardian rok borok raida chaya twi, raida chaya romwi admission nanani bagwi chaitiyok kha, omo hai ta chaitiyok di. Omo hai chaitiyokmani chaya, chini dophani bagwibo chaya, chini bagwibo chaya, chini uansukmani chaya wngo. Lukurok ni thani chini koimung ADC haphangni wngwi thinangobo wngwi mano, chini oro 1200 seat ni besi chwng student wngya nawi manliya. Je bororokno chwng nakha, chwng kaham kunung khlaiwi raidani bisingo tabuk jora twi najakha, raida chayani bisingtwi chwng naya. Rang poisa riwi abohai khlaiwi lama chaya twi himna naimani chini dophani bagwi rungthoma kaisa chaya wngnai. Omo hai twi ta himjabai di, ar je kesa kereng khlainani bagwi naikha, abo chwng saimankha, oroni thana porjonto thanglaikha, hwnkhe aboni simi, aboni bisingtwibo chwng saimankha sabo sabo oro involve tong. Je involve tongnairoknobo sanani muchungo, norok chini bororokno omo twi khlai ta phemlok di. ADC haphangni birudde, against e abo kaisa, tai hinwi no bono conspiracy hinwi chwng uansugo. Omo hai conspiracy ta thung thung kebo, tamhinwi bo abo keboni bagwi, baithangni bagwi, je khlainairokni baithangni bagwi bo hamya, keboni bagwi hamya, dophao obo kaisa chaya rungthoma wngnai. Omo ang tini sahornani muchungo jottono chini dophani adongrokno. Hambai. Acha, obono tei bwskango kuno, mane, department hoite kuno yapri sejanai da? jemon FIR rok kunu khaijaknai da? Chwng department no twiwi FIR khlainani hinwi tini tabuk sarik jora twi uansukjak ya. Phiya raidano naharkha hwnkhe raidani simi chwng lama yapri ma senai. Hwnkhe o raida twi senani hwnkhe chwng tam khlaiman, abono chwng uansuknai, omo tabuk jora twi omono saklaimani. Sir, school o je admission no twi hwnkhe abo to bo bo satro admission wngnai merit wise wngo abo to, hwnkhe school da decision na, na department da, education department da to decision roho abo? Oro kok khe hai se je school no decision nao, school o bo education department ni bisingo tongo, department no decision nao, department no decision nao, hwnkhe decision nao, aboni swkang to tai mano Khumpui Academy annex khlainani bagwi chini kunu wngbo tongmani ya, ang thaising saka, taklai abohai khlai nanani tongmani ya decision. Kintu nanani nangkha tamo koi, 120, 130 vacancy fill up khlainani thangtani se 6000, hwnkhe 6000 student rok borok apply khlaikha, borokni aspiration, borokni hamjakmani o school no, o school no chajagwi khlaijakha, hwnkhe ba chwng abono twiwi na chini borokno chwng tabuk admission ma rwnai. Hwnkhe khe chwng kaisa abo tamni bono kaisa yapri ma selaikha chini bororokni khatungmani no naharai. Lukurokni khuktwi eba guardian rokni khuktwi je o 42 jona student rok admission wngna phai rang chajago hwnwi khnamani sa, aboni bepar le bomo hai khe sana muchung? Aswk 42 student ni thinangni bagwi tamo sana muchung? Ang sanani muchungo hwnkhe taklai to oro 1200 student admission ni target, 1200 student wngkha, accordingly bench rok bo chwng hai khlai no ma pailaikha. Abo hai ya je additional student borti khlaikha khe chwng haino khlai mannai, kebo khai tai mano achukna jaga kwrwi rok tongnai chwng abo hai naiya. Kaisa no khlai mano je khali rogo hwnkhe borok phaiwi teisa admission nana khai nai mano. Kintu taklai hwnkhe borok jodi kunu school o manya abo hai jodi wngwi no tongkha hwnkhe, kunu school o manmani tai jodi borokni sep kwrwi hwnkhe, borokni kwcham school o phano kiphil thangnani bagwi chwng aroni headmaster, aroni inspector school no sawi rimano. Aswk jora tei chwng borokno chubai mano. Phiya borokni muchungkha hwnkhe chwng chubai mano. Borok muchungya hwnkhe chwng chubai maya.